Зудчунна духи тоха мегар дуй боху. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أيما امرأة», муьлхха а зуда, оцо духи тохахь, «فمرت على قوم», юха цхьана нахана уллохула и тӀехъялахь, «ليجدوا من ريحها», и шен хьожуй, ша тоьхна духи хьожуй, царна яйтархьама, уьш Ӏехабархьама, иштта доху духи а тоьхна и араялахь, зина а динарг санна ю и боху. Дагца. Стаг Ӏехаво, боьрша стаг Ӏехаво нийят долуш цо тоьхнехь, и тохар хьарам ду цуьнан. И тоьхна араялар а хьарам ду цуьнан. Иштта араялахь, къа до цо. Зина а дина санна къа до цо. Амма и нийят а долуш цо тохахь, вайга хаьттича мегаш ду. ХӀунда мегаш ду? Шен дегӀах царна хьарам дац и. Цхьана хӀума бахьана долуш хьарам хуьлу иза. Масала, даже боьрша стаг вуй, боьрша стагана хьарам хир ду-кх иза. Маца хир ду? Духи а тоьхна ара а ваьлла, зудабераш Ӏехаво цо духи тоьхнехь, ты тоже, брат, попадаешь в ад. Хьо а воьду жоьжахати. Хьан нийят а ду боьха. Дала, масала, шен дегӀах царна хьарам дина долуш хӀумаш дарий, уьш дона, ахь леладаре терра хьарам хуьлу, хьанал хуьлу.